Ma ve xêr. Ma ve xêr. Xêr, selamet. Wes a, se kena? Ez wes im, tu? Ez kî rind, Haq dua ve to nêkero. No çi xezev o, Dêrsim de kes qesey nêkeno, Almanya Mainz de ti qesey kena bira. Pîyê mi ve moa mi mi ra qesey kerd. Se kerd? Gosê mi tenê kêm esnenê. Pîyê mi ve moa mi mi ra qesey kerd, Dêrsim de îne qesey nêkenê. E, Dêrsim de domon qesey nêkenê. Domon nê, pîlik qesey nêkenê, kokimî qesey nêkenê. Kokimû ra ti çîyê pers kena, do da tirkî cevab danê. Qesey nêkenê, ho vîra kerde. Namê to, to va çik o? Alî Cem o. Alî Cem, namê to rindek o. Ma moa û pîyê to to rê salix da? Çik? Yanî na zon kam to rê salix da? Moa mi ve pîyê mi. Se vana, yanî zonê ma domon qesey nêkenê, Alî Cem, ti se vana? Yanî îsu gune zonê xo qesey bikero, yanî ama? Heya. Zonê ma û pîyê xo. Heya. E, to... Seno kimse, yanî, nêzonenê seno. Beno vînd. Heya. Yanî kekî qesey nêkerd beno vînd, yanî ama? Heya. Ma çê sima, sima daîma qesey kenê? Heya. Qesey keme, ma zof qesey keme. Sima çond wa û bira? Bira mi. Bira to esto, jû kî wa to esta? Heya, zu bira mi, zu wa. Ma pê wa, bira to rind qesey keno ya kî wa to? Bira mi. Bira to rind qesey keno ya? Wa to? Zof qesey nêkeno. Xo de to besê nêkena qesey bikero ya? Ma û pîyê to to de qesey kerdene ma? Heya. E, pekî almankî ra avê ti na zon misa ya kî almankî ra dima? Avê zonê xo misa ya kî almankî misa? Virende zonê ma. Virende zonê ma misa, ora dima almankî misa. Poseman a? Çik? Yanî to bîya posema? Pişman oldun mu yanî? To bîya posema? Nîye. Ya. Ma pekî ti kî şîya Dêrsim, to sona Dêrsim? Heya, se. Has kena uza ra? Heya, zof has kena. Nika çikê uza ra has kena, uza toa çin o? Munzur var. Munzur esto? Heya. Munzur has kena? Heya, zof has kena. Jar diyarê ma ra has kena? Heya, dewe ra has kena. Dewa sima koy de ya? Kalmem de, Nazımîye de. Sima dewa sima Kalmem o? Heya. E, to sona Kemerê Duzginî yena? Heya, se. Uza çutir minete kena? Rind o. To minete kena, ti kî şîya uza çila nana ro? Heya. Se vana, mesela şîya zonê ma minete kena? Heya. Se vana? Qesey keme, mi ra pers keme. Nê, nê, ti, to ke minete kerde, duayî kerde yanî. Heya. Çutir vana? Ya, ya, ya. Ya Duzgi vana? Ya, moa mi mi ra vana, ez vajîne, ez ek van. Ya. Çilûnê xo nana ro? Çi? Çilû nana ro? Heya. Pa nîyaz mîyaz benê sima? Heya, moa mi kena ya da ana. Bena uza ya? Heya. Pekî yê ke Dêrsim der, îna ra se vana? Yanî seweta zon se vana yanî? So, unutmasınlar yani. Xo vîra mekerê. Heya. Yanî Xizir to rê wayîrên bikero. Ti tornê Duzgin ya, hene ma to rê wayîrên bikero. Ya. Ha, îsala na zonê ma xeylê şino, hene ma nêmireno yanî. Ti vana mireno, nêmireno? Nêzonon. Ek îne qesey nêkena o zaman sen. O waxt mireno ya. Heya. Eke qesey nêkerd mireno. Heya. Zof qesê rê to esto? Keş ra to vana, ya. Qesey kena. Çiçî de qesey kena Almanca ve İngilizce biraz. Tenê kî İngilizce. Heya. Wa mi tenê mi de qesey kena, hîn ke ez rind bîne İngilizce. Ya. Heya. Ha. Peki söz dana ama yanî na zonê ma ca meverde, qesey bike daîma. Söz. Söz. Anê mi ve, also, moa mi ra ve pîyê mi ra van, mi ra, also, mi de qesey bikerê. To de qesey bikerê. Meşte bêro ti ke zewejîya, domanê to ke bî, ti kî îne rê salix de. Hene ma? Heya. Söz dana ra mi? Heya, söz. He. Xizir to ra rajî vo, Duzgi to ra rajî vo. To rê wayîrên bikero. Bextê to, textê to rind vo, şen vo, rastê qulê ramanî vê. Raa to gul çîçek vo. Tîj roşta xo to ra kêm nêkero, to rê wayîrên bikero, pîl ve girs ve, wayîrê karî ve. Wayîrê karî ve, wayîrê rindên ve, wayîrê rindekên ve, jûya ra rinde to de vezo. Allah Allah. Allah Allah. Dewnan to ra. Bimanê weşîye de.